io ti dirai gliela dai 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 pallina pallina no pallina pallina vai a prendere la pallina vai vai pallina su vieni vieni no non gliela devi dare è venuta al vieni ma che significa è venuta al vieni ancora si pallina amore pallina prendi lomma dai pallina bravo vieni bravo music bravo jack bravo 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 rifasciamolo mi sta a piacere la cosa a me mi sta a piacere la cosa rifacciamolo ancora pallina ok pallina dai pallina dai pallina pallina non c'è non c'è mamma non c'è no pallina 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 la tiri troppo vicino alla sponda è quello per farvi vedere se ci può arrivare bravo dai pallina jack no pallina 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 jack pallina bravo quella quella bravo qui senti mi si stanno a mangiare zanzoli tigre a me ok bravo che c'è primo piano no